De Custer à Villa, l'histoire se voit bien maltraitée par le cinéma américain. Le film de Norman Foster, consacré au tristement célèbre général Custer, est un détestable sous-produit de télévision qui renoue avec les bons vieux westerns racistes où l'on casse du rouge la conscience sereine. Quoique notre champion d'une saine violence et d'une juste guerre tente avec obstination d'expliquer au chef Crazy Horse que la civilisation US est la seule valable et que sans elle, ni la vie ni la liberté ne valent d'être vécues. Encore une justification à peine voilée de la guerre du Vietnam. Comble de délicatesse ou vision fragmentaire de l'histoire, le massacre de Custer par Sitting Bull à Little Bighorn River nous est épargné, et le film s'achève sur une victoire des troupes américaines. Le titre original résonne ici d'une ironie sans doute involontaire. Saisie fragmentaire encore plus gênante dans le Villa Rides tourné en Espagne par Buzz Kulik. Il est vrai que le sujet et le personnage sont immenses et complexes, couvrant 15 ans de l'histoire du Mexique et sa révolution, de la dictature de Porfirio Díaz à Obregón, en passant par Madero, Huerta et Carranza. Aussi, les scénaristes, dont Sam Peckinpah, que l'on aurait aimé voir réaliser le film, ont-ils adopté un point de vue romanesque qui limite l'action à une courte période de quelques mois sous le gouvernement Madero et fabrique pour Robert Mitchum un impossible et conventionnel rôle de cinéma. En outre, Yul Brynner n'est pas le personnage de Villa qui aurait mieux convenu à Bronson. Reconnaissons toutefois que les séquences de combat sont réussies, la figuration abondante et bien dirigée, le climat assez bien rendu, et la musique de Maurice Jarre point trop mauvaise. Mais Clio est irrémédiablement absente. Guy Brocourt, Cinéma 68, octobre 1968.